Ser un sirbidó di Dios den su obra ta un privilegio. Hesus a duna nos e mandato di bai i hasi disipel. El a duna nos talento i donnan spiritual. Pero tambe el a puntra, Ken lo bai? Ken lo bai pa nos? Abo! Bo ta mira bo mes komo un presentadó di notisia òf un persona for di kende su bos nan lo skucha e matutino mainta i e vespertino parti atardi? Yuda nos muchanan, hóbennan, nos adultonan den nan bida spiritual. Esei ta bo pashon? Ser un bendishon pa kompartí bo konosementu di salud riba tur tereno ku otronan tambe ta parti di e obra di Dios. Ha! I abo? Sí, abo mes. Prepará, pasobra e weya ta bai hole i e tayó ta bai zona. Mi ruman, e pregunta ta, Abo lo uni ku nos pa asina huntu nos ban pisa hòmber i muhernan pa nan sa i ta prepará pasobra Kristu ta bini pronto? Solucion TV tin mester di bo. E solushon pa yega shelu. Esei ta e título di e konsierto di apertura. I e lugá ta Sentro Desaroyo Integral Israel Leitu, Barbados-Weg 11. Bini i sostené e apertura di Solucion TV. Invitashonnan a sali na tur e 31 iglesianan pa ta presente ku nan praise team. Lo bai tin praise team di Veres, Montaña, Mundo Nobo, Muizenberg, Pablo-Ket, Tera Kora, Shalom, Maranota, Swax y hopi mas. Bini y uni bos y canta alabansa cu e praise teamnan na e magno evento na e Gran Rey. Y na final e angelnan hunto cu nos tur y e praise teamnan lo uni bos den un solo alabansa. Y alabes djasaber seis di mei proximo lo por sostene un bon causa, apertura di Solucion TV, 15 florin pa adulto y 7 cincuenta pa hoben. Solucion TV tin mester di bo.